heyrðu fyrirgefðu. Ég þarf aðeins að bakka afsakið mig. Ég kann að bakka. Hérna. Já, takk núna. Nei, þetta verkar ekki. Ég búin að reyna. Hérna, getur einhver aðstoðað mig? Komið með þetta. Hérna, já. Það var bara að íta á blátt. Sko, svona. Jeps. Fyrirgefið. Góðan dag. Eins og Regína sagði, þá þessi kynning okkar Canon Arkitekta, hún hugsuð sem kveikja umræðum og vonandi kveikja nýjum hugmyndum framtíð sjónvarpsins. Og þetta svona mörg tæki sem að tala á hérna. Já, það ekki hérna, jú. Það sem ég ætla að tala ég ætla fyrst að fara stutt yfir sögu og sérstöðu bærins og síðan ætlum að skoða Sementsveitin í sínu nánasta samhengi, sínu umhverfi. Ætlum að skoða nokkur erlendæmi og lokum þá bregði upp svipmyndu frá Akranesi eins og svæði lítið núna út og eins og það gæti orðið kannski meðan við mismunandi nálgun. Og það er sagan og sérstaðan eins og Regína kom inn á áðan að þá á Akranesi mjög ríka sögu og bæjarhefð. Og þetta er þetta eitt elsta bæjarskipulag landsins eins og fram kom. Og þarna erum við með Akratorg og Mánabrautina og hérna rís síðan sem eins og vestmiðan. Og sérstaðan, þarna er, þetta er gömul mynd, þarna eins og við sjáum neðst. Já, hérna sem við sérst mér. En sérstaða bæjarins er kannski ekki síst fólkin í því að það opnast, það er strandleggja sem opnast til suðvesturs að Faxaflóa. Og bærin er einfaldlega fallegur bær, Agnes, og þetta er góður grunnur að byggja á. Þarna er nú Akratorg 7. áratugarins og vissulega þetta er ekki venjulegu dagur, þetta er hátíðisdagur. En engu að síður þá var þarna eins og víða annars staðar, þetta var kannski meira þetta líflegu bær, þéttur og líflegu bær. Það var í þjónusta, verslun og þjónusta og íbúðir bland. En núna þegar að Akranesingar, þegar við stöndum frammi fyrir svona spennandi verkefni, eins og raunbar vitni. Þá finnst okkur svo mikilvægt að mér hugsi í hvernig bæ vil ég búa. Því að það liggur fyrir að það opnast mikil tækifæri, það mikil möguleiki að blása nýju lífi í það sem fyrir með breyttir og notkun semensreisins. Og okkur finnst líka mjög mikilvægt að huga svolítið af því að efla bæinn fyrir íbúana sjálfa. Styrkja grunnstoðinnar, huga fjölbreyttu atvinnulífi, fjölbreyttu þjónustu, íbúðum, bjóða upp á mismunandi íbúðir og líka þessum fjölbreyttan ferðamáta. Því að fjölbreyttur, margbreytilegur og líflegur bær, hann er ekki bara skemmtilegur fyrir íbúana, hann laðar líka ferðamenn að, þannig að eitt leiðir af öðru. Því þeir vissulega örfa líka atvinnulífið. Núna í nokkru næstu glæri þá ætla ég aðeins að skoða með ykkur reitin, Sementsreitin, sem að vissulega þá að við tölum Sementsreit, eins og Regína kom inn á að þetta er í rauninni hétt bæjarhluti. Þetta eru nánast með öllu svæðinu 10 hektarar í hjarta miðbæjarins og það er ljóst að notkun á svona stóru svæði verður aldrei einstreitt, hún verður margslungin og þarf að skoða frá mörgum sjónarhornum. Þannig að eitt getur aldrei útilokað annað og ég held að mig bara að segja þarna fjölbreytileiki líkindin. Og þessi mynd er svona rétt til að gefa okkur bara smá hugmynd um stærðina.
að þetta spor, hérna þessi reitur, en við pröfum að flytja bara hérna milli bæjarskrifstofuna í Stillholti og svo og Akratorgs. Þá þetta spannar 700 metra, við erum stödd hérna og þetta næri raunni yfir allt grundarhverfið. Þannig að það má sannarlega segja að þetta sé stór hluti bæjarins. Við byrjum að skoða verksmiðuna, sem sagt húsnæða mannvirkju CMS verksmiðuna. Og þetta þá sá reitur sem að vera svona með til hérna umfjöllunar og hérna hann nær yfir svolítið stærri hluta, eins og reikin ég kom að gera ykkur grein fyrir. Gamli bærin, hann Akratorg merkt með gulum punkti þessi aðeins. Og hann liggur, eins og flestir vita, þétt upp að þessum reit. Þannig að það eru augljóslega gríðanlega tækifæri fólkin í því að opna og tengja gamla bæinn og miðbæinn við strandlengjuna Sementsreitin. Við viljum líka skoða hvað tengslin við höfnina gefa okkur. Því að þetta hafnarsvæði gerir reitin og allt svæði augljóslega mun áhugaverðara. Og ekki síst Langisandur. Svo viljum við tengja þetta allt saman í eina samfellda heild og búa til eitt skemmtilegt samhengi þarna miðbænum. Og hér eru svipmyndir áfram þetta. Þetta er bakliðin, auðvitað snýr verksmiðan svolítið bak í miðbæin, þetta er eðlilega, þetta var hús þessi verksmiði, ekki miðbæðastarfsemi. En svona þegar maður horfir þarna niður, afsakið, þegar maður horfir þarna niður í alltaf langar samt, þá sér maður bara hvað tækifæri beinlinnis blasa við að hérna, að opna og tengja við miðbæin. Svo það verksmiðjuhúsnæðið sem sannarlega stór partur af ásýnd bæjarins og vissulega þetta húsnæði, þetta stórt og stórgert og þetta í alls konar ástandi. En okkur finnst mjög mikilvægt núna í byrjun að staldra aðeins við og skoða þetta húsnæði samt. Hvort að því að það má segja vissulega inn orkunin bara að hugsa að getum við byggt okkur inn í umhverfi sem fyrir er. Getum við endurlíkt eitthvað af þessum mannvirkjum. Og þá ágætt að hugsa hver verðmæti þessara mannvirkja í svona dálítið víðum skilningi. Byggingarnar, önnu mannvirki, hluti af byggingum, rýmin á milli þeirra og jafnvel spórin sem hluti skilja eftir sig. Höfnin, það er víða það sem við þekkjum, bæði hér á erlendis, þá er þetta gríðarlega vinsælt að búa nálægt höfn og hafnarsvæði á mannlífinu sem það fylgir. Og það má segja að hér séu bestu skilyrði til þess að skapa eitthvað slíkt vegna þess að við erum með lifandi fiskihöfn bara rétt við hliðin á reitnum. Langisandur, náttúruperla Akurnesinga sem að liggur þarna þétt upp að freistandi að tengja það líka við svæði. Því að þarna eru fólkin ótrúleg sóknarfæri bæði náttúrulega fyrir lífsgæði íbúana, en ekki síður til þess að láta gesti og ferða manna. En núna ætlum við aðeins að bregður út fyrir landsteinana og skoða erlend dæmi og ég ger mér alveg greitt fyrir því að við erum kannski að skoða stærri borgir og það er betra veður, en það er alltaf hægt að læra svolítið af því sem aðri gera. Og ég skipti þessu svolítið upp í þrennt. Það er sérst, ég sýni nokkra verksmiðjur í nýju hlutverki til að varpa ljósi á hvort það sé ykkur hugmynd. Svo skoðum við hafnir og bæi við hafnir og svo strönd og bæ. Fyrst þetta er hérna í Oslo, miðborg Oslo og þetta er svolítið áhugavert fyrir okkur vegna þess að þetta voru iðnaðarmannvirki, þetta er kornsíló og í grónu íbúðahverfi Grünu Löcke, þetta er heiti, þetta er Akerselva, þetta er náðsvæði. Og við sjáum hérna aðeins
Hérna eru bara gömul íbúðarhús. Þessum sílóum var breytt í stúdentaíbúðir og það mjög vinsælar. Þetta svolítið skemmtileg mynd, já, hún sýnir þetta inn og þá svo sérstæði mannvirki, svona versmiðum mannvirkju. Þannig eru þau notuð sem hvati að mjög nýstaðlegum mannvirkjum. En mér svolítið gaman að skoða bara það að bera saman myndirna frá því áður en eitthvað var gert og eftir. Þessi mynd frá Þýskalandi líka svolítið áhugaverð vegna þess að hún segir okkur að þetta sem stálnest með sem búir að breyta í almenningskarð og safn. Og hún sýnir okkur að það ekki bara kannski húsin heldur í rauninni rými, þetta gamalt athafnasvæði sem orðið að garð. Og hérna eru eiginlega innviðirnir. Það búið að opna þessast innviðirnir nýttir og innra rými og orðið útirými og búið til einhvers konar torg hérna. Og jafnvel þessi hérna mynd Þetta hefur vafalaust verið guldalegt verksmiðjuhúsna að það nánast orðið rómantískt í þessu birtuspil með gróðrinu. Nú, það þekkt staðreynd að fólk sækir í sjó og hafnarumhverfi. Þetta myndi frá Árósum og þetta sérst Danmörk og Svíþjóð. Og ekki síst það sem sólin skín. Og þegar hún lætur svo lítið að skína hérna, þá er nú okkar svæðið nokkuð vel til þess fallið. Það önnur mynd þetta til á frá Árósum, þetta svolítið stærri mælikvarði reyndar en þetta sömu hlutir svona sama stemningin, það bryggja, kannski verslun og þjónusta hérna í götuhæð og íbúður eða hótel eða skrifstofur uppi og meira síðan gróðurhús uppi. Efri myndin, hún til að minna okkur á, eins og hérna hefur líka verið nefnt, að þessi umbreyting, þetta þróun, þetta ekki eitthvað eitt lokamarkmið, þetta mun taka yfir mörg ár, kannski áratugi. Þannig að við þurfum líka að huga svolítið að tímabundnum lausnum. Til dæmis mætti hugsa sér, ef maður sagði fyrir sér upplýsta, raflýsta efnisgeymsluna sem þið kallast á við hörpuna í Reykjavík tíma. Og þannig er Ströndabæ, Brighton og þessi mynd er nú eiginlega bara til þess að minna okkur á hvað bæri ströndur skemmtilegur og svo svona praktísk áhugaverð atriði eins og þessi þrekjarnir á ströndinni og veggurum þetta ekki bara fyrir fólk að tilla sér á til eða til að afmarka skemmtilega strandleið þetta náttúrulega brimbrjótur þannig að það verið eiga við svipum ála eins og hjá okkur Þannig er annars svona meira miðbæjar útfærslega strönd en gaman að sjá, þetta er enda við erum að hafi En gaman að sjá hvað svona útfærslur laða fólka, fólk sækir í þetta umhverfi. Og þetta er síðasta myndi frá útlöndum og hún er nú líka til að minna okkur á að það gefur ekki bara á hérna við Faxabrautina, heldur það eru allar afstýr og viður líka í útlöndum og þannig er allan sem skellur á í Bretann, Frakklandi. En nú erum við komin til Akranes aftur. Og við ætlum að gefa hugmyndafluginu svolítið lausan tauminn. Ég ætla að sýna sérst myndir sem eru annars vegar svæðið eins og það lítur út í dag. Og svo byrta svona nokkrar myndir af því hvernig þetta gæti hugsanlega lítið út. Og það út frá ólíkum nálgun. Fyrst sýni ég hérna tvær saman sem eru fyrir og eftir, þetta er samsett mynd af portunni hérna fyrir framan pökkunarstöðuna og kolamóttaka hérna og starfsmanna rými, lautunit og fleira. Það gaman að velta fyrir sér hvernig svona athafnasvæði gæti allt í norði að nýju skemmtilegu torgi og þessi mynd kannski dæmi það sem ég var að tala áðan. Við getum hugsað endurnokun eða breytingu á núverandi húsi. Við getum séð hvernig rými á milli húsana geta fengið nýtt hlutverk, sem torg, eða gefur hluti á mannvirkjum, þessar súlur sem eru svolítið einkennandi gegnum allt verksmiðjuhúsnæði sem bera rauninni hérna frá hérna bryggjunni, frá færbandahúsinu út í Sandstróna. Getum fengið að standa áfram. Og hérna erum við komið
opnar neðstu hæðir og annarkort þetta þá breytt bygging eða bara ný bygging í sporum þeirra fyrri. Það bara, það eins og þetta sé, þetta getur nokkuð verið að hérna það allt ljós farið hérna, maður sé það. Já, það ekki vona því. Ég skal flétta fyrir þig, þú bara ítir á mig. Já, já, það bara fínt. Og þarna þá verður ég bara að leggja þetta til hliðar, ég bentið þá ekki nema, ég get náttúrulega bent svo sem á hérna apparatinu, þetta allt svona. Og þarna erum við að horfa út á höfn til suðurs eftir Semensbryggjunni og færi bandahúsi þarna sem að verður vissulega mun þjóna sínu hlutverki næstu árin eins og Regína benti á, þá verður þetta næstu 15 ár eða svo. En það er samt vert að horfa á þetta mannvirki, jafnvel þó að sé kannski svolítið lúi núna. Því þetta mjög sérstakt mannvirki, þarna erum við með þennan langa rana sem tegir sig út í höfn upplyft á súlum, væri kannski hægt að nýta þetta. Hvað ef við opnum þetta upp að hluta og notum okkur útsýni, flott útsýni yfir höfnina og kannski aðgengja fersku sjávarfangi þarna í næsta nágrenni. Og þú getur aðeins svona gamli Guðfinna, ef þú myndir aðeins bakka eitt skref, svona, já, svo að fólk sæta svolítið sama. Því að hérna, þegar við vorum að sýna þetta tíma, þá hélt fólk kannski að við værum að plata eitthvað. En þetta er svona myndi sem eru hérna bara prufaðar og svo sjáum við það saman líka. Þannig. Nú bara næsta. Hérna, kannski félaga mínir Helgi og Birgir, ef það eitthvað svona sem að ég að gleyma eða fara of hratt yfir, þá kannski bara kallið inni og bendi á. Þarna eru sílós og þau eru sannarlega stór hluti af ásýnd bærens og þau verða það áfram nokkur ár og hvað svo? Nú kannski íbúður eða hótel með flottasta útsýnistað Íslands á efstu hæð og þarna sjáum við þess að þennan rana sem vorum að tala um eða færibandahúsið og þetta svarta er cirka báta sem að fæk svo bara tíjar. Svo getum við bara haldið áfram. Þarna sjáum við þær saman fyrst fyrir og eftir. Já, þessi mynd. Þetta er ekki frá Suður-Evrópu eins og maður getur kannski haldið. Það er margt mjög forvitnilegt hérna á svæði verksmiðjunnar, sem sagt inn á svæðis verksmiðju byggingarna. Og það sem við erum að bara ganga í átt að samtgrifinni, samtfróni, milli opnhússins og kvarnarhússins. Í svolítið stíknu byrtu þetta að tekið þessu ykkur, þetta að tekið núna síðastlega mánudag, síðdegi, í janúar, hvað byrtan er magískarna. En þessi, já, það mætti hugsa sér, þetta getur kannski orðið skemmtileg og notaleg göngugata. Þannig inn á svæðinu, gengið út af Faxabraut til hægri og svo bara hérna, getum við tekið samanburð á myndina. Svo ef við bara skoðum næsta. Við látum vita ef það er eitthvað sem þið vil benda sérlega á. Nú erum við komin á Semensbryggjuna og horfum upp að verksmiðjum, hérna upp að Faxabraut og efnisgeymslinn á verksmiðjunni og þarna sem við sáum fyrir okkur kannski torg á síðustu mynd. Og núna langar mig aðeins til að velta fyrir mér hvernig við getum nýtt þessa nánd við höfnina líka, hafnarsvæðið. Það var á þessu atvinnu þingi sem maður ekki talaði um og því hefur vafalaust mörg verið áná mikið talað um nákvæmlega þetta nándina við sjóinn og allt þau atvinnu tækifæri sem því fylgdu og ef við skoðum þá næstu mynd þá er náttúrulega dálítið rakið að sjá fyrir sér einhvers konar markað
þarna í tengslu við stutt frá Akratorgi, stutt að fara þaðan og stutt á Nýja torgi þarna við Vestmiðuna og kúterinn ekki langt undan. Og svo getum við bara, þegar við búum að skoða þann fiskinn, þá getum við kannski skoða næstu svipmynd. Og þetta frá Stórubyrgjum. Og þessa myndir sem ég búin að vera að sýna fram að þessu, það sýna allar eitthvað möguleika á endurnotkun að einhverju tagi. Og það augljóslega eitt af því sem í umræðu, en það ekkert sjálfgefið í þeim efnum. Og við veltum líka fyrir okkur hvað bara allt yfir fjallar, bara allt eins og það leggur sig, hreinsa. Og gert kannski svipað og hérna í nágrannlöndum, bara risið, bara ný byggð við höfn og víða svo sem líka hérna á Íslandi hefur verið gert. Eitthvað í þessa veru, þetta svolítið dæmi gert, það 3-5 hæða byggð, þjónasta verslun á götuhæð og efri hæðum íbúður eða hótel eða skrifstofur. Og kannski þá að nýta svæðið þar sem nú eru stóra byggingar og hafa svolítið hærra þar. Og þarna austar í Sandgrifinni, þar getur verið lægri byggð. Þannig maður svona skoðaði svolítið út frá þeim mælikvarða. Og þetta náttúrulega alveg óþekkjaleg þessi seinni mynd, þannig að það svolítið áhugavert að skoða þetta bara saman. En þannig allt farið, þeir séu skósteinni líka, það bara eftir einhver möstur. Þá erum við komin á Faxabrautina og horfum til vesturs og suðurveggur efnisgeymsluna beinlínis baðaður í sól. En það liggur þetta gríðarlega vel í sólaráttu. Og þetta göturými núna er það sem núna aðalega umferð flutningabíla frá hafnarhverfinu, hafnarsvæðinu. Þetta mjög í rauninni áhugaverð og skýr götumynd. Bygging og aðra hönd, ef við aðeins stöndum við og hérna og vegginn á hina vissulega lokuð vegna þess að þetta jú efnisgeymsla eða en þetta svona sem götum mitt svolítið skemmtilegt viðfangsefni og þá við tökum næstu að þarna prófum við að setja byggingu sem nákvæmlega jafn stóra efnisgeymslan bara til að prófa því að hérna Já, þetta náttúrulega gríðarlega mannhyggja og mikið og hérna munurinn samt á þessum tveimur myndum að það búið að opna jarðhæðina, götuhæðina út af Faxabraut og jafnvel búa til leiðir upp að gamla bænum, upp að miðbænum til þess að svona, þetta svona, síður svolítið gegndræpara, ekki veggur, hún hægt að komast inn í bæinn og frá bænum víða. Og gatan er orðin þannig að umhverju götuna er þannig að það henda bæði akandi og gangandi. Og það er ekki sjálfgefið að tökum, aðeins staldra við hérna, það er ekki sjálfgefið að næsta takk, að mæli hvað það sé svona stór, jafnvel þó efniskeimsla sé stór. Þetta getur verið stórt og smátt, svolítið smágerðari eins og í fyrirmyndinu frá Árósum, svona hafnar, smágerðari hafnar bygginga. En svo getur þetta líka verið alveg smátt eins og mesta. Og þarna húterinn kominn á mjög góðan stað fyrir framan. Og þarna sjáum við þessar tvær myndir að þetta í rauninni sama sjónarhorn og allt saman en að bara búa að opna upp og aðeins að breyta ásýndinni, laga vegginn og svona gera fallegri. Hann flottur fín, minnur mig á Brighton. Og svo þurfum við að skoða tengslin við miðbæinn frá Akratorki. Akratorki mjög skemmtileg torg og eins og við sjáum það á sér svo langa sögu. Þetta bara frá gömlu skipulagi frá 1927. Það verður þá ef við höldum þessu samt bara aðeins fyrir gegn. En hérna, já, verður þá væntanlega 100 ára gamalt þegar þið fáið endanlega sílóin og allt heila klappið. En þetta er svo nálægt töfninni og nálægt sjónum og fínt torg. En gæti orðið skemmtilega og þá hérna kemur næsta myndin. Því það er náttúrulega í lófalagi mjög freistandi að sjá fyrir sér
bara bæði að opna útsýni og fallega leið niður að höfninu og niður að nýja sementsvæðinu í torgið og eflaði þannig. Þarna sjáum við þetta svona fyrir og eftir. Það að segja ef við erum ekki með hótili í sílónum, en það margt, það má skoða margt þarna. En við getum bara haldið áfram og við erum komin á Suðurgötuna. Og við horfum í átt að Langasandi og við vitum að við komumst hvorki lönd með strönd þarna því að það sandgryfjan og svona, þetta ekki þannig umhverfi og vissulega þú sem að með sér að væri gaman að fallegri leið í gegnum sementsreitin og nýra Langasand. Þú skoða. Til dæmis í gegnum svona almenningssvæði sem að væri já, einhvers konar almenningssvæði með mannvirki tengdu því og einhver byggð íbúa byggð að hluta alla leið er að Langasandi og ef bönkum aðeins svona sjá þetta saman þannig erum við þessi mynd sýnir þá er búið að fjarlæga mannvirki verðsmiðunar og þannig er átt að Langasandi svo er að Sandgrífan þannig að sjáum við Sandgrífina og hérna það veit eins og við vitum og sést mjög vel glöggt á þessari mynd þá liggur Sandgrífan talsvert neðan en íbúðabyggði Jaðarsbraut og þetta sérst útsýni frá Jaðarsbraut yfir Sandgrífina sem gæti tekið á sig breytta mynd því að það má segja að hún sé kannski ekki sérstakt augnægindi eins og hann en þannig að sjá sér maður sér leikaborði það gæti hugsast að vera einhvers konar íbúðabyggði einhverju tægi vatn, sundasta kannski og fleira tengt svona almenni svæðum öðrum og svo sjáum við samanburði önnur mynd frá Sandgrífinni og þarna sjáum við aftur útsýni frá Jaðarsbrautin yfir að sjó yfir Sandgrífina gæti orðið svona þarna það ekkert sjálfgefið að verða íbúða byggð eins og við sýndum í fyrir mynd það getur líka verið einhvers konar almenningssvæði kannski von á þaki byggingar sem fyrir almenningsnot eitthvað sem tengist strandlengjunni eða annar sundaðstöð og þannig að sjáum við myndirnar saman nú erum við komin á Langasand og horfum til austurs og sjáum kannski Akrafjall, það svolítið skýja á þessari mynd og þetta fín mynd, þetta náttúrulega alveg óbóðslega flott að hafa þennan sand og það þetta nú tekið í fjöru loftmyndirna sem við sáum á að það sáum kannski sandin ekki eins vel því að það tekið í flóti og þannig að þessi breytileiki sem er svo skemmtilegur líka sjáafallin bakum aðeins fyrir gefur þetta að hérna, það sem að okkur finnst Sko kostinni þarna að þetta óbúslega fín aðstæða fyrir íþróttir og útiveru, mikið nota þannig að hefur farið þar alltaf einhver þarna. En hún gæti orðið betri, eins og við kýktum aðeins á, því að okkur finnst svo freistandi líka að taka aðeins lengra, hugsa fyrir bara fjölbreyttan lífsmáta, aðgengi fyrir alla og kannski fínt að hafa þetta fyrir íþrótta yfkun, Þetta getur líka bara verið fínt svæði fyrir alls konar hvílt og afþreyingu öllu tagi. Þannig að allir getur verið þarna. Svona lítur þetta út saman. Það svona smá útsýnistur þarna yfir. Það getur aðeins verið bakna Já. Íþróttavöllin hérna komið eitthvað þar. Ef þú bakkar? Nei, bakka, já þetta, já bara þessi stúka þarna, já stúka það var svona aðeins byrgir og aðeins bætir við þarna. Já, þetta er alveg bara, skaldskapur sko, en við náttúrulega göngum út frá því að Akranes verði hérna fljótlega með brennstu liða landsins áttur. Það var ég til að stækka á höndum að það sköpunar. Það
var svona bara eiginlega útgangspunkturinn í þessu öllu. Eina um forsendum sem var Regína gaf okkur. En svo hérna, nú erum komin á stíin þína við Langasand, þar sem maður getur gengið meðfram og flott. En hann endar í raunum við Faxabraut, þannig að hann blasi versmið húsnaði við. Og þar sem hann endar þar, eins og ég sýndi á einhverju skýringamyndinni, þá okkur langar til að tengja þetta saman. Ég bara alveg sérstætt, ef við sjáum næstu mynd. Við erum bara búa til alveg nýtt, splunkunýtt samhengi. Allt frá Langasandi, sífellt breytilegt umhverfi, Rakkjá Faxabraut, þar sem eru kannski koma nýja byggingar eða eldri breyttar byggingar með einhvers konar þjónustu eða öðru spennandi. Og alla leið að höfninu og hafnarsvæðinu og öllu því mannlífi sem það fylgir. Þannig að þetta getur orðið alveg svona einstök strandleið, held ég megi segja. Nú, svo gætum við, þetta þyrfti ekki að vera byggð, við getum líka verið að fara fram hjá einhverjum skemmtigarði, almenningsgarði og auðvitað fullt af spennandi leiðum inn á miðbænum, inn á milli. En ef við sjáum þessa núna, þetta er loka parið okkar af myndum og það er von mín og okkar, það kanon arkitektur sem hefur unnið þetta, að þessa myndi geti orðið uppspretta frjórar umræðu í hópunum núna eftir og í framhaldinu þetta og geti helst fækta sér fjöldan allan af nýjum hugmyndum líka það er tilgangurinn með þessu öllu sem nýta síðan sem veganesti inn í næstu skrefinuna og þá bara held ég að Ég svona aðeins að flétta bara þetta er alveg stórkostlega myndir sjáuði, allt sem hægt er að gera Og svo hægt að gera fullt í viðbótt. Já. Þá þakka ég bara kjærlega fyrir mig.